Талынг ком, талынг ком, ды дӕ мӕ сау фӕндаг. Дурӕй дӕ сындзытӕй ӕхгӕд. Фесӕфай, фесӕфай, уастӕн дын ӕууӕндаг. Чи хуыссы, чи уыны сау туджы фӕд. Хуссар Ирыстойнаг зарӕггӕнӕг Плиты Олегӕн ирон ӕвзагыл рацыд ног зарӕг ахӕм номимӕ «Талынг ком», зӕгъгӕ. Зарӕг у хип-хоп жанры. Зарӕггӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, зарӕг ныффыссынмӕ сразӕнгард кодта Бонвӕрноны вокалисттӕй сӕ иу, Джыккайты Хсар. Музыкалон уацмысы базард ист у зынгонд артисты зарӕгӕй. Йӕ припев уыди Джыккайты Хсары зарӕгӕй ист, Талынг коми дӕр хуыйны. Йӕ гитара дӕр уырдыгӕй ист у, мӕ йӕ припев дӕр. Мӕ уый та ныффыста Токаты Алиханы ныхӕстыл. Ӕссарӕг мын у, куыд цыдӕр нӕуӕг в плане того, что нӕ мын уыд ахӕм эмоци ӕмӕ подтекстимӕ зарӕг в плане порыва, афтӕ зӕгъӕм. Уый тыххӕй мӕм раздӕр зарджытӕ уыдысты, уыдон фылдӕр уыдысты на мелодику рассчитанный, ӕмӕ хай та мын у фылдӕр на четкость, на ритмику, ну, фылдӕр хип-хопырдӕм уашы зарӕг. Талынг комы музыкалон композици гитарӕйы хайӕ дарддӕр авторӕн у йӕхи фыст. Олег куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ йын музыкӕ бауарзын кодта йӕ мад, уый у фортепианойы ахуыргӕнӕг. Музыкӕ фыссынмӕ фыццаг хатт ӕрхъавыд хӕрзчысыл ма куы уыд, уӕд. Ӕртӕ азы размӕ ныффыста йӕ фыццаг композици. 2005 азы рауагъта альбом «Я буду мечтать» ӕмӕ йӕм бахаста фараст зарӕджы. Альбоммӕ мӕм бахауди фараст зарӕг, иу уыди иронау, иу англисагау ӕмӕ иннӕтӕ та уырыссагау. Ирон зарӕг мын уыди Катайы Къостайы ныхӕстыл арӕзт, иннӕтӕ мӕхи ныхӕстыл сты. Сӕрды мыл сӕ уымӕ гӕсгӕ-иу фыссын зарджытӕ. Гӕнӕн просто исты зарӕг здохнолют кӕнӕ куыд мӕнӕ Хсары ерын куыд райстон уышы зарӕгӕй йӕ фыццаг окъурттӕ куы фехъуыстон уышы гитара, уӕд мӕн афтӕ бамбӕрстон, ага, мӕнӕ хай у, все. Вот хевӕдӕй афтӕ ныффыстон. Херын иннӕ зарджытӕ мӕ хиуӕттӕ нӕхъӕнӕй музыкӕ мӕхӕдӕг кӕм фыссын, уым-иу кӕддӕр гӕнӕн ис артисттӕ сӕумӕ уымӕ гӕсгӕ байдон фыссын. Гӕнӕн и фыццаг текст райгуыра, гӕнӕн и фыццаг музыкӕ. Мӕ арӕхдӕр кӕд музыкӕ райгуыра фыццаг, уӕд уымӕ гӕсгӕ уже фыссын йӕ текст. Афтӕ байхъусын ӕм, шы эмоциятӕ мын джывӕйы мӕ шы хъуыдытӕ мын фӕзыны уышы музыкӕмӕ гӕсгӕ, афтӕ йын фыссын текст. Плиты Олег у Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы рауагъдон. Ахуыр кодта Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон ахуыргӕнӕндоны. Ахуыр кӕны Санкт-Петербурджы паддзахадон университеты уӕгъдибар аивӕдтӕ ӕмӕ зонӕдты факультеты дыккӕгӕм курсы. Музыкант цӕгъды цалдӕр инструментыл фыссы ӕмӕ зары ирон, уырыссаг ӕмӕ англисаг ӕвзӕгтыл. Уш фӕнд мӕнимӕ нӕ музыка размӕ кӕнон, афтӕ нӕ журы мӕхицӕй размӕ кӕнон, фӕлӕ мӕ фӕнды уӕддӕр мӕ нӕм цъус фылдӕр зарджытӕ уа, фылдӕр нӕм музыка, просто нӕ музыка размӕ сӕуа. Фӕнды иронау, фӕнды уырыссагау, фӕнды англисагау, цӕмӕй уа фылдӕр музыка нӕ ирон артисттӕ, исполнительтӕй. Ӕви мӕ мӕхӕдӕг дӕр мӕнӕ аранжировкӕтӕ аразын, сывӕллӕтты дӕр мӕ фӕнды сагахуыр кӕнын уыцы хъуыддагӕй, фыссынӕй, сӕ звукорежиссурӕйӕ, сӕ аранжировкӕйӕ, уыцы фӕнд мын ис мӕ Або куыд асау. Ӕвзонг зарӕггӕнӕг у цалдӕр республикон ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон музыкалон конкурсты уӕлахиздзау. 2002 азы ссис курдиатджын фӕсивӕды конкурс «Хрустальный микрофон»-ы уӕлахиздзау. У уӕрӕсейаг музыкалон фестиваль «Мы вместе» дыккаг къӕпхӕны лауреат. Санкт-Петербурджы ӕртындӕсӕм ӕхсӕнадӕмон сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты фестиваль-конкурс «Окно в Европу»-йы уӕлахиздзау. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон».